abantu ba mbere batangiye kuvuga ubutumwa bwiza si Petero si Yohana si Yakobo hatangiye kuvuga ubutumwa bwiza iki abakenyezi Bibiliya ivuga ngo batwaye ibimota neza bagiye kumva ya Yesu basanga ikibuye cyagize iki cyatembagaye abamareka barabiyereka ngo ntimutinye nimuze murabe aho yarari si hakiri ngo mugende mubabwire ubutumwa bwiza bw'iki bw'amahoro mubibutse ivyo yababwiye mukiri hehe i Galilaya abakenyezi canke abadamu bashobora kuba abavuga butumwa canke bashobora gukora igikorwa c'Imana kanshi novuga mu mubiri wa Kristo benshi barashize hasi ico no kwita abadamu canke sex feminine ariko nukubera badatahura mu buryo bwa revelation ico no kwita novuga umukenyezi canke umukobwa nico gituma novuga iyo kanshi umuntu agize mariage acabona hari ibintu bitanguye kuguruka kuri we kuko icambere n'umuryango mu buryo bw'impeya ica kabiri n'ubutunzi nico gituma kandi rero birishiva ngo iyo umuntu aronse umufasha w'ukuri kuko urubuze naho uwukuri uko ushobora kuronka ivyiza niko ushobora kuronka n'ibibazo usomye Bibiliya Imana iri kirarema ibintu byose birivuga ngo yavuga ngo byose ibona ko ari iki ari vyiza mugabo igeze ku mugabo niho yavuze ngo si vyiza ko yibana wenyine bisigura ngo si vyiza ko umugabo abaho ari iki ari wenyine my angel yamugendeye ibi bintu keshi niko novuga bigenda rero umumarayika we keshi nibwo buryo ashobora gukora mugabo kandi arashobora no kwintervena presence y'umumarayika waba hari kuko n'umu ange gardien wawe arakurinda ntarinda wewe gusa arinda ama projet yawe arinda ibikugize byose so umumarayika wawe rero ameze ico kimwe nkawe okay nimba uri umukobwa umva bari abari umukobwa abari umukobwa Yes, wakunzi wa Hariho TV, reka ndabaha ikaze ngenda bashimire mwebwe mwese mukomeje kudukurikira. Waba uri hano mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, waba uri muri diaspora ndakubwira ngo big up son and don't give up. Yes, igihe cyose ntangiye gukora ikiganiro, nkunda kukubwira ngo ntucike intege. Gucika intege ni intambwe imwe. Isubiza inyuma umuntu ugasanga iyo ucitse intege muri byose birangira kenshi taco wishikanyeko. Kandi ikirundi uvuga ngo mukene na nyina aramwanga. Jewe rero ko yanje muri MANADIZA. Fagati mukene ashe byo namugora kuja mwijuru ko bama mu myidogo kora cyane wizere ibisige bizogenda neza kumwe n'Imana ibintu abari yes ichebe bigeri mignone du monde mignone de la capitale mignone du ciel ibise se tuje ngaha muba mubizi mwamaze kutubona sindije yere sinza kuvuga ngo mwamaze kumbona ariko mwamaze kutubona n'umunsi wundi ni gihe gishasha cyo kumva ibintu bishasha karibu cyane Prophet murakoze cyane ndabaramukije abakunzi bose ba Hariho TV n'abakunzi b'ikiganiro MANADIZA umwami Yesu arushize kubahezagira no kubagirira neza turizera ko n'uyu munsi ari umunsi udasanzwe ku muntu wese aza kwekarakurikirana kino kiganiro yes nkuko rero bimeze ibintu by'Imana by'amari iby'Imana naho byose ari iby'Imana ariko hariho specialite iminsi yose tugiye tuvuge ku ijambo ry'Imana abenshi tutangura gusenga kandi natwe turi muri wa mugwi we babanza gusenga rero nkavuze ngo babanze musenge reka twe tuba twasenze n'ubu turiko turasenga mwakora ko mwari dusaze reka banze twinjize muri ico kirere hama dutangura ikiganiro ibintu bimeze neza mwami Yesu turagushima ko ijambo ryawe ari rizima rifise ubugi gusumba ubw'izindi nkota zose kandi ijambo ryawe rivugutiwe nushime ko iri jambo rije gukiza nkuko ijambo ryawe rivuga ngo warungise ijambo iryo jambo ryawe rirabakiza nushime ko biciye muri ino jambo urakiza ivyiyumviro by'abantu ibigumbagumba by'abantu ugutahura ko abantu n'ingwara turizera ko ibimenyetso n'ibitangaza bizaguherekeza rino jambo ni mu izina ryawe ryera tuvyizera amen. Twagiye tubanze tubabaze d'abord reka mbanze mvuge ati karibu kandi uyu n'umunsi ugira kabiri w'ikiganiro cacu twagomba tubabaze d'abord sinzi ngene wewe kuri ko bwawe je bwaje ikiganiro cakiriwe neza byari fresh cyane sinzi ku ruhande rwanyu mwabonye ikiganiro bacakiriye gute Imana ishimwe ikiganiro bacakiriye neza cyane
tugerageje kuraba ama commentaire n'abantu ma feedback baduha yuko hari ibintu batari bazi bamenye hari intahe nyinshi z'abantu batangiye gukora ikijambo ry'Imana rivuga mpora mvuga nta kintu cyambere kiryoshe nk'umukozi w'Imana igihe uri kurigishije abantu ijambo ry'Imana ukabona bariko bararibamo bariko bararikora ucubona ko ari ikintu kidasanzwe kuko birivuga ngo abantu banje bisho no kutamenya abantu kenshi tugendera mu kutamenya ugadusanga hari ibintu byinshi tuzari ko turabamwo ariko iyo abantu bamurikiwe n'umuco w'ijambo bakawakira babonezererewe biba biryoshe cyane biba biryoshe cyane rero nuvuga bacakiriye neza ahubwo bagomba batubaza ati kigeze twabwiye ko ari kuwa kane ego rero nibaza ko n'abandi barushiriza kuza ari benshi gukurikirana kino kiganiro reka tubwire n'umuntu akibonye ijya mbere agenda kurikirana ikiganiro heze kugira ngo tugire hamwe biraryoshe abantu bariko baragira hamwe kubera ko niho batahurana mvuge gutyo jewe reka abantu mwakurikiranye ikiganiro ndashima cyane hariho témoignage imwe naronse umuntu yambwiye ngo ico kiganiro mwakoze ngo niyo cowe cyo nyene gica kuri iyo chaîne ndavuga vraiment Imana ishimwe kubera kumva byubaka imitima y'abantu ariko hose nanje je nk'ubunye kuva jeudi twayikoze ngira ngo mardi sigaye numva mfite izo nguvu zo kubyuka hakiri ya minui mvuga ati ngiye basi 21 hama minui nza kubyuka gusenga kandi ntibyaborohera kandi ntibyanye kandi numva nta nivyo narinzi nta nivyo waruzi ariko urabikora nkora ibintu ntahukiwe kiganiro kizofasha Jema kizofasha n'abandi benshi yes uno munsi rero guys dufise titre canke theme y'ikiganiro ivuga ngo hari abantu benshi muri iyi minsi bagenda baranovuga ngo sinzi guhushagirika canke kudatahura ariko ko twageze Imana tukaba dukorana ikiganiro n'umukozi w'Imana ni muri byinshi tuzogenda turiga ibintu bitandukanye uno munsi hari abantu babona abakozi b'Imana b'abadamu canke tubitingira ngo abagore kuko na Bibiliya bita abagore ugasanga na pastor mugabo ugasanga muri bo benshi ntibemezanya ko kuva mu isezerano rya kera wasanga atabagore bitwa abakozi b'Imana canke abadamu bitwa abakozi b'Imana ndiko ndavuga abagore ni sexe feminine so uno munsi rero ni bimwe mu zo tuzoganira ko nagira ibibako tukaronka prophet kandi atuganiririze nimba ivyo bintu bishoboka canke bikunda mugize neza cyane ko mbaza kino kibazo ndazi ko ari kibazo giteye impari cyane mu mubiri wa Kristo ariho abavuga ati abadamu baremerewe kuvuga ubutumwa abandi ntibavyemerewe baremerewe kuba abakozi b'Imana abandi ntibavyemerewe ariko nkuko namamvuga reka turabe ijambo ry'Imana rigira iki ribivugako amba barera gukosore gato je sikunda kuvuga abagore urumva nabuze terme Bible ikoresha sikunda kuvuga abagore kuko ijambo umugore ni ijambo Adamu yise Eva igihe Adamu yaramaze gukoroka akoze icaha acavuga ngo uzokwitwa umugore si jambo novuga Imana yahaye Abraham kwita umugore wiwe canke kwita Eva ariko Imana yamuhaye ikintu bita umufasha kuko uri umugabo ukabwira umufasha wawe ngo numugore uburi gukora ikintu bita novuga kurema ibitari byo kuriwe kuko ijambo umugore rivuye muri vuga kugora acaguma kugora acaguma guhanga rero Imana yarigeze iha Adamu umugore yamuhaye umufasha kandi bikwiranye nico gituma muri Bibiliya rero ubonye iri jambo umugore aho ryazananye igihe Adamu yakoze icaha kubera hari igihe Adamu agoma atamakosa kuba ari kumwe ntirakimubona nk'umufasha aca mwita iki umugore yamuzaniye ingorane yamuzaniye ibibazo uragorana so rero kenshi nkunda kuvuga abadamu canke abapfasoni canke abakenyezi abakenyezi ego nico kiri ubuntu ciza umuntu yofuma akoresha ego hama tubandanije gatoya Bibiliya canke ijambo ry'Imana riremeza 100% ko abakenyezi canke abadamu bashobora kuba abavuga butumwa canke bashobora gukora igikorwa c'Imana kanshi novuga mu mubiri wa Kristo benshi barashize hasi ico no kwita abadamu canke sex feminine ariko nukubera badatahura mu buryo bwa revelation ico no kwita novuga umukenyezi canke umukobwa ni ikintu gikomeye cyane
uti gute Bibiliya irerekana ibintu byinshi ngomba ko turabira hamwe mwari muzi ko ubutumwa bwiza bwa mbere utatanguye kuvugwa n'abagabo bwatanguye kuvugwa n'abakenyezi abantu ba mbere batanguye kuvuga ubutumwa bwiza si Petero si Yohana si Yakobo hatanguye kuvuga ubutumwa bwiza iki abakenyezi Bibiliya ivuga ngo batwaye ibimota neza bagiye kumva ya Yesu basanga ikibuye cyagize iki cyatembagaye abamareka barabiyereka baravuga ngo ntimutinye nimuze murabe aho yarari si hakiri ngo mugende mubabwire ubutumwa bwiza bw'iki bw'amahoro mubibutse ivyo yababwiye mukiri hehe i Galilaya evangelisation ya mbere yatanguye gukorwa niki n'abakenyezi yatanguye gukorwa niki n'abafasoni yatanguye gukorwa niki nishobora kwita sex feminine nibo batanguye kuvuga novuga ubutumwa bwiza nico gituma mu ijambo novuga evangelique harimo amajambo abiri harimo ijambo bita Eve angelique vyerekana ko n'imigwi ibiri iparticipa igihe ubutumwa bwiza buriko buravugwa mbere n'umugwi w'abamama n'umugwi w'abakenyezi n'umugwi w'abigeme ni n'umugwi w'abamarayika kubera iki none harimo ijambo Eve ni kubera dans le monde spirituel umupfasoni canke umukenyezi canke umwigeme nico no kwita ni portail spirituel n'umuryango wo mu buryo bw'impema kugira icaha cinjire mwisi cyazanywe niki na Eva n'umukenyezi nico cyazanye n'ukugororoka kugira kuze kwaciye hehe mu mukenyezi kwaciye muri Maria urupfu mukuza gwaciye mu mukenyezi ubugingo mukuza gwaciye hehe mu mukenyezi umuvumo mukuza waciye hehe mu mukenyezi novuga n'umugisha mukuza waciye hehe mu mukenyezi nico gituma novuga hariho ibanga canke ikinyegezwa ku kintu cerekeye n'abadamu cyangwa kintu cerekeranye n'abakenyezi nico gituma Bibiliya ivuga ibintu byinshi kuvyerekeye abakenyezi nubwo abakenyezi bamwe bo mw'ishengero babisoma ntibatahure canke abandi ntibabiha agaciro ariko cyo bitaho kwita muri kirte ya occulte canke cyo no kwita novuga muri monde ya occulte canke mw'isi y'umwijima barazi icarico umukenyezi barazi icarico umufasoni reka ndabibereke neza warubizi yuko muri abantu baraguza canke bagendera mu mangetengete bashaka kukubwira ati kugira iki kintu gikunde kigushikeko uzugende ujyambane n'umukobwa ameze ukunuko hama ico kintu kikaca kiba ni kubera barabizi yuko abakenyezi n'imiryango yo mu buryo bw'impema hariho ibintu ugize mariage uri umuhungu canke uri umugabo ucuronka utoronse ukiri umusore kubera iki Bibiliya ivuga ikintu kimwe gikomeye cyane niko kundi hora bavuga bati nze munagize mariage keshi imiryango hari imiryango yuguruka buhinduka ngo yacaronka akazi yacaronka promotion bacaronka visa bace bagira ibinibi kuko Bibiliya ivuga ngo iyo umuntu aronse umugore ukuri canke umufasoni umukenyezi w'ukuri Bibiliya ivuga ngo abaronse ikintu cy'agaciro cyane gikomeye ukimeze nka Marijane ni kubera novuga iyo bavuze umukenyezi babavuze prosperity babavuze iterambere babavuze kuroranirwa nico gituma novuga iyo kanshi umuntu agize mariage acabona hariho ibintu bitanguye kuguruka kuri we kuko icambere n'umuryango mu buryo bw'impema ica kabiri n'ubutunzi nico gituma kandi rero birishiva ngo iyo umuntu aronse umufasha w'ukuri kuko urubuze naho uwukuri uko ushobora kuronka ivyiza niko ushobora kuronka n'ibibazo Nico gituma atari vyiza gufa kuryamana n'umuntu wari we wese ndakebura abajene ndakebura abagabo si vyiza gupfa guhura n'umuntu wari we wese ngo muriko murangura amabanga yabubatse kuko mu kurangura amabanga yabubatse si kesho gusa yo guhuza imibiri ni kesho yo guhuza n'impemu kandi mu guhuza n'impemu uwo mukenyezi muhuye umwigeme muhuye arakugurura mu yindi mondo utaruzi so atishobora kuba nziza canke ikaba mbi rero iyo uhuye n'ubutariwe ucuba nka Salomo acavuga ngo uhuye n'umusambanyikazi ngo abatumye ubugingo bwiwe bugira iki bwuma nka kujya kwa gakate kagize iki kumye kuko mu bice novuga mu guhura k'umugabo n'umugore habaho cyo no kwita échange y'ama destinée hariho igihe ushobora gutakaza akazoza kawe bivanye n'umuntu mwahuye cyangwa ugatakaza novuga umugisha wawe bivanye n'umuntu mwagize iki mwahuye kubera umukenyezi cyangwa umudamu n'umuryango mu buryo bw'impema icya gatatu gikomeye umudamu hariho umugwiza
niko ngerageza kubivuga ko gato gira kininjira mvyerekeye ubutumwa bwiza umugwiza kubera iki umugwiza reka tuje mu bintu bisanzwe kandi bigaragara mu buryo busanzwe canke tuje muri biology sperme canke y'umugabo ntishobora kubingana n'ikiro ntibingana n'amagarama 500 abari akantu gato cyane mugabo iyo kagiye mu gitereko c'umugore umugore aza gutanga umwana w'ibiro 4 ibiro 5 uko ibintu biba mu buryo novuga bw'umubiri canke busanzwe buboneka ni nako biba mu buryo bw'imhemu iyo uronse umufasha w'ukuri uri umupapa canke uri umujene ugiye kubaka urugo rwawe hategerezwa kubaho onction multiplication ku buzima bwawe nico gituma ngomba kubwira abakobwa ntimufe kwemera uwo ari we wese gupfa kujana ngo mugiye kubaka urugo kuko ari igihe genda kubaka urugo umutipe ngo afise amazu umutife afise imiduga umutipe afise ibi ntabwo ari bibi nga niwaje kugufasha wowe ukamenga nta kintu uje gukontribuwa hehe mu rugo ahubwo hole nini ibifise wewe gusumba ujya mutipe kuko wewe ni uje kumubera icambere umuryango hari ibizokuguruka kuri we icya kabiri je kumubera ubutunzi hari ubundi butunzi azobona kuri we icya gatatu hariho umugwiza uza ku buzima bwiwiwe Njo bituma ahantu hose rero novuga hari umudamu canke umukenyezi w'ukuri hategerezwa kubaho novuga ubuntu bwo kugwiza ibintu biragwira nico gituma nagomba gukebura nk'abapapa bakunda gukora ibintu banyegeje abafasoni babo ni ikintu kibi cyane kuko iyo ukoze ikintu wanyegeje novuga umufasoni wawe hariho ubuntu butaba muri ico kintu nico gituma abagabo benshi mu ngo hari ama projet adakunda hari ama projet adapasa niko bumva kumenga jewe ndabona gusa iyo ndiko ndaje ibintu ndabona ibintu uko bimeze nta mpamvu yo kugira iki yo kubimubwira mugabo hariho grâce iri kuri uwo mufasha yari ikenewe kugira ngo ibi bintu bishikeko kugira ibintu bigende neza hariho imiryango y'abantu boca bigufasha yoca yuguruka hariho imiryango y'ubwenge bwoca buza hariho imiryango y'amafinansi yociza hariho imiryango y'ukuntu ico kintu cogira excellence mu buryo budasanzwe coca kiza mbe uraziga minyo usomye bibiliya Imana iri kirarema ibintu byose birivuga ngo yavuga ngo zose ibona ko ari iki ari vyiza mugabo igeze ku mugabo niho yavuze ngo si vyiza ko yibana wenyine bisigura ngo si vyiza ko umugabo abaho ari iki ari wenyine nico kintu Imana yakoze iravuga ngo si iki si ciza rero iyo wubakanye n'umuntu ntiwe kubakana mu buryo bw'umubiri habeho novuga kuba umuntu umwe hageze gukora ama projet umenye yuko Imana yavuze si vyiza ni kubera hari iki abazanye bibiri kivuga ngo umugore w'ubwenge niwe yubaka urugo rw'iki rwiwiwe kubera iki batavuga ko ari umugabo ni kubera umugore ni wagira iki niwe yubaka ngomba kubigeranya muri iki gicapo umugabo ni nk'umu visionnaire ni nk'umu engineer ariko umuntu aza gutuma ivyo gicapo c'umugabo gishika numufasha wiwe numukenyezi wiwe niwe aza gutuma iki gicapo kigira iki gikunda umugabo ni nk'umu engineer umudamu canke umukenyezi canke umufasoni novuga ni nk'umwubatsi ni nk'umu mason rero wa mu engineer utagomba gukorana n'aba bantu iyo nzu yawe ntibizokunda kugira iki kwigenda neza nta mushinge nta foundation novuga ibigize iki ibihari nico gituma iyo hageze guhitamo nuwo mwubakana uri umufungwa ntuhitamo wa muntu ngo mwiza ntuhitamo wa muntu ngo ava muri famille canke yindi uhitamo wa muntu azoshobora gusoma igicapo cawe hama akagufasha kugira iki kucubaka nero novuga kihari iyo niyo hore novuga Bibiliya yerekana y'abadamu novuga bafise canke abakenyezi bafise mu mubiri wa Kristo apa mu mubiri wa Kristo no mu buzima busanzwe ibi bintu novuga bagira iki barabigendana ndashobora kubandanya gatoya sinzi ko no bandanya ari ukigaho nyene hari ukungene ivyo byose umengo bifatiye ku umugore yararemwe ko ari we n'ubundi ari watanze ubuzima ubwa mbere ariko bica bigaruka hahandi kwishengero kuko turavye muri Ancien Testament naho ahubwo umugore uretse ko atanyigisha nta nuko yanarugwa mu gitigiri c'abantu bavuga ngo n'abahungu n'abagabo donc no kuvuga ngo abagore n'igihe baba bariko baraharura igitigiri c'abantu baje nko mu ishengero abagore ntibaba bari mu bashiramo ariho bica biza bivuga ati none umugore no munsi ko hagarara imbere y'ishengero akaba mu pasteur akaba umuvuga butumwa bigenda gute ngo ivyo bibeho kandi kera
na Ancien Testament uretse ko no kubaharura mu giti gicano batabarura aho biva ni kubera iki niho ngomba kubivuga hari itandukaniro ry'imico n'ubutumwa bwiza hariho imico tuguma twubaha kubera atari mibi hariho n'imico tutemera kuko ari mibi nico Pawulo acavuga ngo imigani y'abakecuru uyizibukire hariho imico tutemera kandi ari imico y'igihugu canka ari imico novuga yari sanzwe ihari kuva kera mugabo iyo mico ugasanga ntihuye n'ukwemera kwa gikristo iyo urashobora kuyireka kubera biriyita ngo ni imigani y'iki y'abakecuru iyo mico urashobora novuga kuyireka rero bavuze rero ubutumwa bwiza turaba muri context y'umutima w'Imana okay societe yavuze ibi imico ivuga iki ku badamu ijambo ry'Imana naryo rivuga iki kuvyerekeye novuga ikibanza c'abakenyezi mu mubiri wa Kristo duhere muri Ancien Testament muri Ancien Testament harabayeho abavugishwa kazi apana abavugishwa b'abagabo abavugishwa kazi turashobora kubona Miriam yari mushiki wande wa Mose Miriam mushiki wa Mose yarakompoza indirimbo akana profetiza mwihanga ryiki rya Isirayeli tuvuye ngaho turabona ubundi yarakomeye cyane yitwa Debora Debora yari umuhanuzi kazi kandi aba n'umucamanza w'ubwoko bw'iki bwa Isirayeli rero novuga ikintu cyo kumva ko umukenyezi nta kibanza afise mu vyerekeye spiritualite novuga abari abantu bagomba gucinyiza canke kubashira hasi tuvuye ngaho reka tuje muri Nouveau Testament mwacha muvuga ati ni gute naho umukenyezi tushaka kubona muri Nouveau Testament yavuze hehe ubutumwa bwiza reka duhere hafi birivuga ngo hari umuvugishwa kazitwa Anne ngo kuva umunsi afakarira ko yama mu rusengero asenga iki Imana abwira abantu ivyo kuza kwande kwa Mesiya aramubona inyuma yaho tuvuye kuri Anne turabandanya gatoya birice vuga ngo Filipo yarafise abakobwa babavugishwa niki ni Imana baca bavugishwa kuri kumwa apotre akomeye yitwa Paul baramubwira ngo ntugiye Yerusalemu kuko uzohahurira niki n'ivyago rero ijya Bibiliya hajya ivuga Paulo ariko abuza abikorino ngo umugore ntakavuge mu makoraniro acereze abari umugabo avuga hama wewe agira iki yumvirize ngo azovugire muhiri wiwe igihe ariko aravuga ibi bintu karakajagari kari gasanzwe kahari n'ishengero ry'abikorino niko ari kuvuga ngo ni doctrine azanye zari nk'impanuro yari nka conseil karatanga ariko ndabibona kuko warageze ahantu mu ishengero ry'Ikorino hari polygamy cyambere ica kabiri mu ishengero ry'Ikorino homosexualité yaje mu ishengero ry'Ikorino ibintu vya sorcellerie byari byagarutse mu ishengero ry'Ikorino hari hagarutse amacakubiri mu ishengero novuga ry'Ikorino abagore ntibubaha abagabo umugabo ari karavuga bacamucereza bakavugira hejuru bagakoma induru bisanga mu makoraniro nibo bagomba bavuga bonyene acagomba gushira hiki urutonde ahubwo nagomba kuvuga abantu ba mbere bari gifted kuvuga ubutumwa bwiza n'abakenyezi n'abakobwa nabwiye ko ari bambaye ate kuvuga ubutumwa bwiza icaka birivuga ngo n'abakenyezi canke n'abapfasoni Yesu yari yakuyemo impemu zihumanye bagenda barashigikira Yesu mu gikorwa civuga butumwa njo bituma nagomba kuvuga ukazobona ishengero ritarimwo abakenyezi bakunda Imana iryo shengero rigira imbabazi ntizoshobora novuga gushika kuri kuko ministère d'aide canke ministère yo gufasha kenshi novuga Imana itereka mu bakenyezi itereka mu bafasoni itereka mu badamu itereka mu bamama nibo bagira kenshi fardo yo gushigikira ubutumwa bwiza kuva muri Ancien Testament nibo bagaburira ba Eliya nibo bubakira ba Elisa nibo na Nouveau Testament nibo bashigikiye novuga ministère ya Yesu ubandanije na Paulo nibo bashigikiye ministère yiwe uza gusanga nibo Imana ishiramwe umutima cyane wo gushigikira iki ubutumwa bwiza ica kabiri ubutumwa bwiza abadamu barafise indi role ikomeye mu vyerekeye intercession kwinginga burya ukuntu umudamu yinginga sico kimwe novuga nkuko umugabo yinginga ukuntu umusore yinginga sico kimwe nkuko umwigeme agira iki yinginga nico gituma uravye muri Ancien Testament uza gusanga na Nouveau Testament abantu bakoze role nini ivyerekeye novuga ubwinginzi babaye abamama n'abapapa muga kandi Bibiliya inavyerekana ikivuga ngo nihagira umufakazi mufata nabi canke impfuvyi canke umunyamahanga nzoza ndabateze ivyago muga mvuge gato kuko kuvyerekeye novuga umufakazi acavuga ngo niyambaza akanyambaza nzomanuka kandi sinzobura kubateza ibibazo igituma abadamu
canke igituma novuga abamama bakora novuga igikorwa ca intercession cyane ni kubera icambere mu buryo muremyemo muremanye amaranga mutima. Iyo uri kurasengera ikintu ugisengera n'umutima wawe wose urumva ko ico kintu ari iki wawe. Hama muri kimwe kiranga ubwinginzi bisaba ko ikibazo cy'umuntu cishirako nk'ari iki wawe ukarira nka hari amoso uri kuriririra ukisonzesha nkaho uri kurisonzesha ukarara amajoro nkaho umenga uri kurisengera kuko umwinginzi afata ikibazo cy'umuntu akakigira nka hari iki wiwe bwite. Ivyo rero kenshi bishobora abamama bishobora abigeme nico gituma udafise abamama bagusengerera umukozi w'Imana canke uri mw'ishengero ubufise ikibazo. Nico gituma wubatse no mu rugo ugasanga ivyo ukora umudamu wawe ntumubwira gusengere ubufise ikibazo gikomeye. Ni kubera spirituellement ikintu ca intercession baracumva cyane. Icya kabiri nijwi ryabo rirumvikana gusumba iry'abagabo. Izo sinavyinjira bo difu ndazi karo hano cyazo buko rirumvikana gusumba iry'abagabo. Ico ni kindi gikorwa afise no vuga mwivuga butumwa. Ikindi ngomba kubandanya kigira kane kuvyerekeye gituma afise hole mu vyerekeye ubutumwa bwiza. Waruzi ko uko umudamu cyangwa umukenyezi agira evangelisation bitandukanye no vuga nuko umugabo yoyigira. Kubera iki Yesu agiye Samariya ataravye umugabo aha profesi yaravye umugore ari kwiriba umusambanyikazi. Ni kubera birishivuga iri clair birivuga ngo amajambo aba mu kanwa k'umukenyezi cyangwa umufasoni ngo ni menshi ntiyohagarara nka kurya uruzi rudashobora kuruzibira. Umufasoni akoze ko n'ubutumwa bwiza cyangwa umudamu cyangwa umumama cyangwa umwigeme agakorwa ko n'ubutumwa bwiza cyangwa igitangaza akakibona cyangwa akaronka profesi ikabariyo agenda kubwira famille yose abwira quartier yose abwira igisagara cyose. Ni kubera bafise inyenyeri novuga ya influence. Nico gituma uzurabe no mu masalon de coiffure cyangwa abantu bagomba kugira ama publicité kenshi bakoresha amafoto y'iki y'abakobwa n'abadamu. Ni kubera novuga murafise ikintu cyo gukwega murafise force novuga ya attraction muratuma abantu baza mu kintu marketing nimwe mu bishobora. Njo itumubwiye no ku ma reception mu ma restaurant menshi mu bintu byinshi usanga hadi kwiki abadamu. Ni kubera iyo grâce nimwe muyifise ukore ngo ushobora gukwega abantu baza mu kabare canke bakaza muri resto bakaza mu magazine kanaka canke mu kindi kintu. Ni iyo force nyine murayifise yo kuzana abantu kuri Kristo. Uko nyene mufite amajambo menshi yo kuvuga ni nako muvuze ubutumwa bwiza muvuga bwinshi kandi cyane. Rero novuga ibintu Imana yabaremanye mu bikoreshe kubw'inyungu y'ubutumwa bwiza. Icoma nkabona abapfasoni canke abigeme bahaguruka nkaba Debora. Icoma nkabona abigeme bahaguruka nkaba Ana. Icoma nkabona abamama bahaguruka nkaba Miriam. Iki nico gihe tugezemo ni gihe tugiye gusubira kubona abamama baja ku ma stage akomeye Imana bakoresha ibitangaza n'utwumeze kugira ngo bigaragare ko Imana ifata ibinyantege nke kugira imara amaziki ibinyenkomezi ziyita ibinyenkomezi. Yes, sinzi ko natahuye cyo kimwe nk'abandi bose bari kwatwumviriza ariko wamengo ni nkaho wasiguye ko bo nyene baremerewe kuvuga ubutumwa bwiza cyangwa baremerewe kujana ubutumwa nkuko byari bisanzwe bihari kuva kera nkuko wagira bisigura. Ariko kimwe mu kibazo kice kigaruka ko Imana yahaye abagabo kuganza ikabaha kuganza ibintu byose muko no musi dusigaye tubona amashengero menshi akomakomeye usanga arongowe n'abagore. I'm sorry. Kubera ko muri Bible batavuga abafasoni bavuga abagore donc nagumya ni hafera kuri Bible. Mugabo ugasanga barongoye amashengero manini. Mbega ntibisha bivamo bya bindi byuko usanga umugore boshaka umufasoni aca yiha yantuze kuganza ugasanga ganje muri byo ugasanga arengeye nashaka indi cyo kubasumiza imbere y'umugabo we. Ikibazo kiza mu bagije nibaza ko la majorité yabo maze kubona babikora neza. Baramenya umwanya wo gutwara ivy'ishengero n'umwanya wo kubaka ivy'iki ivy'urugo. Ari mw'ishengero ujya mwanya sumubiri buri korakora abarika akora mu buryo bw'impemu. Ico bibiri bivuga ngo dukorera Imana mu buryo bw'iki bw'impemu. Si ibintu novuga bya bigaragara abari mu vy'umubiri canke vy'umushaha abarika akora Imana mu buryo bw'iki bw'impemu. Rero iyo asubiye mu rugo ntagenda mu rugo muri ya shusho yabijya vy'impemu agenda mw'ishusho
y'impemu ifise umushaha yambaye iki umubiri aribuka ko afise umushinga ntahe aribuka ko afise abana kandi ategerezwa gukora inshingano nk'iz'umufasoni akora ari mu rugo rwiwe rero novuga nuko novuga bica bigenda ni nk'akarorero hariho n'abashinga ntahe biteranye ibintu ugasanga arafise ishengero arongoye akoreramo mugabo atashe mu rugo atashe nka pastori atashe nka prophet ngashaka kuba nka pastor muhira aho rero naho hariho ikibazo hariho akabagahagaze cyambere kibagahaze naka abana benshi baba pastori bazokubwira ko bakurana igikomere shuko abavyeyi babo batabaha umwanya icyo ni gikomere kenshi bakunda no vuga gukurana icya kabiri batababona nk'abavyeyi baguma babona nk'iki nk'abakozi b'Imana ugasanga ntuzi kuganiriza abana bawe ntuzi kumenya ko bakoze amadevoir canke batayakoze ntuzi amanota y'ishuri ntuzi kubatwara kuryoherwa ugasanga ni juste baguma kubona mu gicapo kimwe aha rero dusanga kenshi bakorana ibi bikomere ariho bamwe dusanga bafatiye n'izindi ngeso zitari nziza rero no vuga ni vyiza gufata ishusho yukozi bw'Imana mwishengero hama usubiye muhira ugafata ya shusho nk'iyumushinga ntaye canke nk'iyumufasoni kuko ijambo man of God rimwe ibintu bibiri rimwe ijambo umuntu rimwe ijambo Imana hariho parti yo kuba Imana nijya parti yo mwishengero uri kumwe n'abakristo ugaragaza ubumana nahantu uza uri mpemu yuzijana kwijana rero na parti yiki y'umuntu yihuye n'abantu uri muhira uri muri societe bakabona kuri umuntu usanzwe uratera inkuru uratwenga uraryoherwa juste bakakubona kuri umuntu muri ubu buryo ego bon antuka ku bantu mugerageza kumva canke kumviriza neza muragerageje gutahura kuko hari abantu benshi bavyibazaho kandi nzi ko mushobora kuba murankiye inyisho muri kino kiganiro hari ikintu twavuze ko rafa pase ariko naco numva shaka ko tugisigura cyane kuko mu bamarayika twavuze nzi neza ko atari bajya gusaba hariho n'abandi mbega ako twagumye tuvuga ku bapfasoni mbega abapfasoni bobo baraba abamarayika harimwo abamarayika b'abapfasoni nimba biruko bimeze gute kubera ko hariho abantu maybe na je ndimwo tudashaka kubitahura canke ngo tuvuge ngo mbega mu bamarayika harimo ivy'amasex ubango ni sexe féminin ni sexe masculin yes aho shandana rero kuri cakini twari turi ko c'abadamu canke c'abapfasoni ko navuga ijambo evangelique navuze ko hari umugwi w'abapfasoni canke w'abakenyezi participa mu ivuga butumwa akaba n'umugwi w'abamarayika igituma abamarayika bagaragara igo butumwa bwiza buriko buravugwa niko biba nico gihe bibuka ko bari bafite ico bakwiye gukora kuri Yesu batagikoze ico naco cari icaye ariko naho mukubita bamucira mu maso ushikaho Yesu yavuze ngo nushoboye guhamagara na legion y'abamarayika ikazi kantabara mugani yigeze abahamagara ico gihe novuga babaye mu gacerere canke ico gihe babaye muri hopo ntibaza gukora rero iyo uri kuravuga igikorwa Yesu yakoze ku musaraba ubu uri kubibutsa ivyo bintu bategerezwa kuza gushingira intahe ivyo uri kuravuga nico Paulo acavuga ngo ubutumwa bwiza ni ubushobozi bw'Imana buzanira uwizera wese agakiza wifuza kubona ubushobozi bw'Imana uri umukristo canke uri umuvuga butumwa hitamo kuvuga igikorwa Yesu yakoze ku musaraba urabona abamarayika bakora ngomba rero ninjire gato kuri ico kibazo eske hariho abamarayika bafite sexe féminine canke masculine aha rero ngomba ndabivuge muri ubu buryo abamarayika barashobora kwambara umubiri kandi iyo abamarayika bambaye umubiri barashobora kwambara na sexe Bibiliya iravuga ngo mwitanguriro ngo abana b'Imana bariko bavuga abamarayika ngo bashima abakobwa b'abana b'abantu ngo baza kuryamana nabo bavyari bigatanye bisigura bavuze kuryamana nabo bisigura bari bafite sex n'abana bagize iki baravutse kuko iyo umumarayika yambaye umubiri arashobora gufungura arashobora kunywa urashobora kumukorako urashobora kumwumva birashoboka byose ko biba kuriwe kubera yamaze kwambara iki umubiri rero iyo umumarayika novuga yambaye umubiri na sex arashobora kuyigira naberese iyi verse novuga ibigira na cyane cyane rero biguza gukunda cyane muri dimension y'umumarayika wiwawe canke muri dimension yaho umumarayika abavuye muri 3e ciel akaza mu ijuru rya mbere ndabisigura ko gato icambere umuntu wese arafise umumarayika urafise umumarayika wewe je ndafise umumarayika ni keyboy ni keyboy arafise umumarayika hama umumarayika wawe murasa mumeze co kimwe
banamubonye bakwibaza ngo ni minyone babonye banamubonye bakwibaza ni kiboyi babonye kuko umumarayika wawe asuko nyene usa areha ukureha afise taye nk'iyo nyene ugize iki ufise kweri iki umumarayika ahari usonye muri Actes des Apôtres havuga ikintu gikomeye havuga ngo igihe kimwe bafata Petero bagomba kumwica ari Herode riba ngo inshengero rirasenga ngo inshengero risenze ngo marayika agenda aramwugururira iki inzugi z'ibohero amugura inzugi z'ibohero Petero yibaza ngo yari kararota enda hintumwa zari zikoranye ziko ziragira iki zirasenga ngo adodoye haza umwana w'umukobwa yakora aho hantu kugurura amubonye yahakuvyemera rugara yirukanga kwiruka kubabwira ati Petero gahunda ari hehe ari ku muryango bacamubwira ngo yasiwe ngira n'umumarayika wiugize iki ubonye kuko mwishengero canke rya mbere Eglise primitive bari bazi ko umuntu afise umumarayika wiwe hama umumarayika wawe mugira iki murasa mumeze cyo kimwe umumarayika wawe rero nuwahe nerekane gato ukuntu ashobora gukora romaze kubona ko ari igihe umuntu ashobora kuba gwaye muga mwijoro akarota umukozi w'Imana agize iki amusengeye akacagira iki akira yaravuga ati nariko ndarondera umukozi w'Imana tuzovugana akaca andota ndiko ndamuha message prophecy ibintu genda ukore ibi nibi byo bintu bikaca biba is my angel yamugendeye ibi bintu keshi niko novuga bigenda rero umumarayika we keshi nibwo buryo ashobora gukora mugabo kandi arashobora no kwentervena igihe abantu bariko baremvoka izina rye ku gicaniro c'abarozi bagaca bakubona aho hana uko umumarayika wawe agwanyira ikintu cyose gifatanye n'izina ryawe gifatanye n'ubuzima bwawe umuntu yogomba kugucafuza cyane kukwica kukugirira nabi akoresheje ibintu by'amangetengete presence y'umumarayika wawe ahari kuko n'umu ange gardien wawe arakurinda ntarinda wewe gusa arinda amaproje yawe arinda ibikugize byose so umumarayika wawe rero ameze cyo kimwe nkawe okay nimba uri umukobwa umva bariki abari umukobwa abari umukobwa waje nimba uri umama umva bariki umama cyumvikanye neza ariko rekane na verse itwereka ivyamplifia no vuga yuko abamarayika bahari Edson itaho cha Zekaria chapter 5 harabivuga neza thank you for Holy Spirit oh la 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 ni chapter 5 no navuga ni ku murongo w'icenda havuga ngo maze nunamuye amaso mbona abagore babiri baje bakuberwa n'umuyaga mu mababa yabo hari Zekaria ari karabona abamarayika mugavuga ngo mbonye abamarayika b'abagore umuyaga wazura kubita mu mababa y'iki yabo kandi bari bafise amababa nk'ayagasoza baterura iyo efa bayicana mu kirere hagati y'isi n'iki n'ijuru bari baje mu kintu bitanovuga mu ijuru rya mbere hagati y'isi n'ijuru hagati y'isi n'iki n'ijuru bari muri dimension bitanovuga isi ya mbere mugabo bari bavuye bagiye muri dimension bitanovuga ijuru rya kabiri canke ico bita monde intermédiaire niho novuga bari mugabo bari abamarayika biki babagore bisigura ngo hariho abamarayika babagore hariho female angel bari exista kandi bagira iki barabaho mugana akweretse igituma bagize iki babaho nagombye guca kure gusa kugira umuntu wese agira iki abibone mugabo cha bibazo ne abamarayika babagore bakora iki kuko aba nabo yabonye Zekaria hariho abambere kubera ari umumarayika wo mufisi mugabo hariho abo Zekaria yagize iki yabonye birivuga ngo nabamarayika bagenda bakuberwa n'icitwa efa n'icitwa iki efa n'umuyaga abamarayika bakora mu kintu bita secretariat y'ijuru reka dusubire ndabodia urize yako mu ijuru hari ibitabo bandika ego birivuga ikintu gikomeye birivuga ngo iyo abagororotsi bahuye bariko baravugana ukuje nahuye na minyone tiko turavugana ngo bariko baravuga uhora hatega gutakagira iki akumviriza yego ngo maze ibitabo bizibindi gusokagira iki bikazingururwa bikandikwa right yes ibitabo by'ivyibutso bikagira iki bikazinguruka bikagira iki bikandikwa bisanga ngo mwijuru hariyo bibliothèque mwijuru hariyo secretariat hariyo amarchive ya mignonne hariyo amarchive yandi kuko ibyo uvuga byose uburi kurandika niho hano ngo manje kugira ndabidevelope neza ndavyerekana ibitabo bikagira iki bikazingururwa angomba gutera intege umukristo wese
iyo uri kuravuga ntuvuge nk'umuntu asanzwe birivuga ngo tuvuge nk'abagize iki nk'abavugishije kuko iyo uri kuravuga si wewe gusa n'uwo muntu muri kumwe ariko aravyumva nuhora hari karagira iki ariko aravyumva kandi biriko birandikwa kandi ivyo bintu umunsi umwe bizogira iki bizoba urazi kugira imvura igwe ni kubera hariho amazi abayavuye yaduze hari akongera akagira iki akagaruka uri resulta y'ivyo wavuze uri resulta y'ibyo uvuga nico gituma uyu munsi kugira uze wambaye uko wabivuze kugira uze muri kino kibanza wabivuze kugira nze muri kino kibanza nabivuze nico gituma dutegereza kurinda akanwa kacu gusumba uko tworinda ikindi kintu cyose hama misi y'impemu rero hari ico bita ibitabo ntihari igitabo Bibiliya ivuga ko hari ico bita ibitabo vy'iki vy'ivyibutso Bibiliya ikavuga ko hari igitabo c'iki c'ubugingo Imana ishimwe hakaba hariho nico bita igitabo c'iki c'imanza right ngomba rero ndavyerekane neza ico bakora abamarayika Bibiliya iravuga muri Apocalypse turabe Apocalypse muri mu gice ca 20 niho tubona ibi bitabo kuntu vyandikwa kuko uri kuravuga igihe cyose uri kuragira iki uri kurandika kuri verset ni verset 12 havuga ngo mbona bapfuye abahambaye n'aboroshe bahagaze imbere y'iyo ntebe ibitabo birazingururwa bavuze ibitabo bigira iki birazingururwa kandi igitabo kirazingururwa nico gitabo c'iki c'ubugingo baca bavuga ngo abapfuye bacigwa imanza z'ivyanditse muri ivyo bitabo zikwiranye n'ivyo bageze iki nivyo bakoze batweretse ko ari ibitabo bacavuga igitabo c'ubugingo muri bavuga ngo hacabaho guca imanza zibikwiranye n'ivyo bageze iki nivyo bakoze oh la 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 hama kuri verset 12 havuze ngo mbona bapfuye n'aboroshe bahambaye bahagaze imbere y'iyo ntebe ibitabo birazingururwa bahagaze imbere y'iki y'iyo ntebe aha haruguru baca kubwira ikintu gikomeye uri kurasoma ku murongo wa 11 ngo mbona intebe nini yera mbona n'ivyagiyeko isi n'ijuru bihunga mu nyonga y'iki yayo hayo aho vyahora ntihaba hakigira iki hakiboneka isi n'ijuru vyavuyeho ntibikihari ngo birahunga mu nyonga hihi hayo ngo aho vyahora ntihaba hakigira iki hakiboneka ihari ari ikintu ngomba kuvuga gikomeye hari igihe abantu bamwe bavuga ati Imana iba mwijuru Bibiliya iri kurasoma mu Banyefeso ntibivuga ko Imana iba mwijuru birivuga ngo Imana iba ahasumba iki amajuru nico gituma aya majuru akuweho n'isi gakugwaho intebe y'Imana aho isanzwe iba yo yagize iki yarahagumye kubera Imana iri ahasumba iki amajuru iri hejuru y'ubukuru bwose n'ububasha bwose n'izina rivuga iri hejuru y'amajuru rero tuvuze ngo Imana iba mwijuru tuba tuyisondetse kuko aha dunkorije iki kiganza bahita ijuru rya mbere muri Bibiliya itandukaniro novuga ry'ibicu n'isi bahita ijuru ry'iki rya mbere inyuma y'ibicu hari ico bita ijuru rya kangahe rya kabiri inyuma yaho hari ico bita ijuru rya kangahe rya gatatu aryo bita paradizo mugabo Imana rero yoyo iri ahasumba iki amajuru nico bituma ico bita ijuru rya mbere irya kabiri n'irya gatatu bizokugwaho kuri wa munsi mugabo intebe yayo ntizogira iki ntizovaho hama igeze guca imanza rero ntizoducira imanza turi mwisi cyo turi mwijuru rya mbere rya kabiri rya gatatu izoducira imanza turi imbere y'iki ya ntebe aho Imana isanzwe igira iki iba mugabo rero imanza rero izosha iducira nizahe sinzi ngeko ndashanga abantu ko barakurikira baravyumva neza Imana izoca ica rero izozisha imbere y'iki ya ntebe birikivuga ngo mbona abapfuye bose bagira iki bazuka n'abakiriho bazi imbere y'iki ya ntebe ni rya jambo rero Dawidi acavuga ngo uhoraho yagize iki yaratwamanye ngo yatwamanye ngo imbere y'uko ijuru n'isi bigira iki bibaho ngo imbere y'uko itangura gukora igikorwa na kimwe cyose rero Imana yatwamanye mu vyimviro vyayo yatwamanye icyo no kwita muri eternite yayo yatwamanye kuri ya ntebe yatwamanye muri ca kibanza yari isanzwe iremwo ari ico yo kuko Imana yabanje kurema amajuru n'isi mugi Imana yari isanzwe igize iki ibaho none Imana yari ibaye yari isanzwe iba ifise ahandi hantu yari igize iki yari aho hantu yari rero hari muri yo kuko bivuga ngo byose yabiremeye muri yo kandi byose ibiremera kubiki ivyayo rero aho hantu rero niho tuzogira iki tuzogaruka abapfuye n'abariho bose bazogaruka hehe muri yo kuko twasohotse tuva hehe muri yo
aha turiko turahatahura mugabo rero hageze guca imanza azoca imanza ugereranije icambere umuntu atakiriye Kristo umwami n'umukiza bivuga ngo wamaze gucirirwa n'urubanza hama abakijijwe rero abacitse abana b'Imana natwe ari urundi rubanza ruzokurikira rwo gusuzuma ibikoza twabikoze gute harimo umutima wawe birivuga ngo izo bikorwa bizogezwa n'umuriro bisuzume bigasanga harimo agasorobo motivation ntizarizo ico gikorwa kizosha umuntu ntazobona impera mugabo kandi hariho n'urundi rubanza ruzosha ruba kuvyo twavuze nico yisa cavuga ngo tuzotsinda canke tuzotsindwa ugeranije byo twageze twavuze Dawidi acavuga ngo ururimi rwanje ni karamu y'umwanditsi w'umuhinga hama iyo uri kuravuga amajambo yawe agendera mu muyaga kugira ijwi ryanje uryumva hariho umuyaga bagize waritwaye je bituma kera bariko baravuga bagomba gukora ibikorane baje hejuru ku misozi nco tumubona Yesu yigishiriza hejuru ku misozi canke bakaja mu bugara kugira habeho ama echo kuko ijwi ritwagwa n'umuyaga na telefone uri kuravuga ritwagwa n'umuyaga nico rero bibiri kivuga ngo Imana ngo igendera hejuru y'amababa y'umuyaga bariko bavuga ijambo ngo ijambo rigendera hejuru y'amababa y'umuyaga twabonye rero ikigendera hejuru y'amababa y'umuyaga n'abamarayika babagore rero abamarayika rero bajeje kwandika raporo y'ivyo wavuze hamabirika kivuga ngo umuntu azotsinda canke azotsindwa n'ivyo yagize n'ivyo yavuze ivyo navuze mu gatondo gushika uyu mwanya vyanditswe ivyo navuze kuva nkibaho vyanditswe vyiza nabi birandikwa nagira ndiko nziza gusa no birandikwa nico biri kivuga ngo urufu n'ubugingo buri mwasha bw'ururimi kandi ngo abarukunda bazojya ivyo gwamye biriya kandi ikaca ibivuga neza ikavuga ngo ntibikwiye ko mu kanwa kanyu hova y'ivyiza hakongera hakavayo ibibi hakavayo umuvumo hakongera akabaye umuhezagiro ni kubera babivuga atari kugira ngo babigishe gusa kuvuga neza kugira babigishe yuko ivyo uri kuravuga biriko birambara umubiri hariho umumarayika ari karabifata kugira bishitse okay ijambo rigereranywa n'urubuto hama turazi ko mu bubiri kugira ngo ikintu cyose kivuke harakenerwa presence y'umugore canke y'umufasha canke y'umufasoni canke y'umukenyezi kugira ngo kivuke no mwisi y'inkemu kugira ijambo ryambara umubiri rirakenera no vuga matrice y'inkemu matrice y'inkemu ni nkemu yera ni n'abamarayika mugabo abamarayika kenshi bambika umubiri ijambo rivuze n'abamarayika babagore Naje ituma rero bakorera ku mababa y'umuyaga aba batwara icyo umuntu cyose ageze avuze ngo yo ndagowe sinzi ko no musi ntaha pa kaza umuntu accident ayihuye nayo twige kuvuga neza twige kuvuga vyo kuko ivyo turiko turavuga hariho secretariat y'ijuru hari aba secretary bagoma bagenda bandika uyu muyaga nyene uri kurumva nakuvuga ngo dutege twature vyiza twige kuvuga ibintu byiza gusa rero nagomvye kwerekana aho gato yica abamarayika novuga babagore bakora yes inaho rero umuvugisha ushobora kubona akuvugisha akavugira ivyo anyuravuga yavyumviye he umuyaga wumva hari amason utanga hariho sound irimo umuyaga wumva hari inyandiko zirimo umuyaga wumva hari ama image arimo rero aba prophet bariga novuga barashobora gusesa n'umuyaga uzanye iki aho ati ivaje ntuzoyifate numvise bagutegereye uzogira ikibazo canke hazo bisanganye umuntu ntimuzokorane yo kwiba aho aza ko abayavyumvise gute kwera umuyaga ni ikintu udashobora gukontrola canke kuzibira yes reka ngarukirize nga jewe personnellement nta kibazo mfise ariko numva abantu bamwe batahura ibintu apa yuko je numva ndabisigurira bikwiye nizira ko hariho n'abatari bazi ko ivyo bintu bibaho hari abantu bakiri bagifise confusion muri bakavuga mbega abafasoni barafise ubwo ruhusha rwo kurongora inshengero hari abari bafise ubwo ivyo bibazo canke bari bafise iyo confusion bavuga bati mbega hari abamarayika b'abafasoni no munsi jewe ndumvise hama ni vyiza ko iyo turiko turavuga ibintu nk'ibi muza murabaza ibibazo hari abantu canke abatazoshobora kubaza ibibazo muri commentaire ndozo ndapininga nimero zawe piga nimero ni bon nakibaza ndapininga nimero kugira ngo abazoshobora kukubaza bikunze bakwishikirire bakubaze
nibaza ko bamwe batinya kuvyandika kubera ko bavuga ati abantu baranzi ivyo abantu benshi ntibitaho ya Prophet ndagushimiye cyane urakoze cyane ku mwanya wanyu wacu no kibazo byiza babajije nizera ko byafashije umuntu mukomeze mufashwe na Manadiza je natanguye gufashwa ubu unye ntanguranwa no gusenga we nawe uri mu biki ni byiza ko twumva hama tugakora ivy'ijambo ry'Imana ritubwire yani tuzoze kuvuga gusa hama ngo uze wishwe no kutamenya kandi twari twarabivuze reka ivyo tugenda turumva ku munsi tugenda turanabikurikiza reka rero ndabashimiye cyane aho mwadukurikiye la prochaine fois tuzabwira ibintu bitandukanye jewe umuntu afite ikibazo wandike sote kuri izo nimero ziri kuri screen cyane no gushirira muri commentaire nindige nimero uze kumwibariza Prophet. Yes, mbere ko turangiza nagomba gato ce dusengera abantu si est possible bakurikiranye kino kiganiro. Yes, sengera abamama abakobwa mu myaka yose barimo Imana bashiremo umutima wivuga butumwa wo kuzana benshi kuri Kristo. Ica kabiri bitahure bumve ko bafite agaciro gakomeye. No musi utashe mu rugo ubwira umushinga ntaye wawe umubwire ati waratomboye kundonka kuko ndumugisha wawe ndumugisha n'ubutunzi bwawe just babe proud nico bari kandi bakore shiba ibintu toge turava ku bw'ubutumwa bwiza. Ica kabiri ndasengera abantu abamarayika babo batangure gukora. Hariho abantu abamarayika babo bari mwikonje kubera bataramenya kubakoresha rero batangure kubakoresha ego gukoresha abamarayika bawe ni kugira conscience cyambere ko umufise. Ica kabiri kuvuga watura ukoresheje ijambo ry'Imana ukavuga Imana ishime cyane. Ica gatatu novuga no kurongorwa na mpemu yera ivyo birafasha cyane nivyo tuma tubasengere novuga icya nyuma novuga icya kane umuntu vyahora bigora kuvuga neza mpemu yera mushobozi kugira iki kuvuga neza ngo ejo sinzobaho ntaco ndahanoba sinzi umwana n'ikinani ngo reka mfe kugenda n'ikivuruga n'ibiki ari ibintu tuvuga twumva ngo turafina ariko birivuga ngo nta muntu azovuga imbere y'umumarayika ngo karanshorotse kuba marayika nitushe gare ejo ngomba dusengera abantu muri minota 2 gusa munyemerere kandi ndizera yuko ibitwage turavuga samajambo sinkuru nizera ko ari ubuzima bwatanzwe kandi nizera ko ari intahe nyinshi tugiye gukurikirana munyemerere senge ego Father Lord Jesus Christ ndasengera abamama bariko baradukurikirana bose abajene babakobwa ubashire mu mutima wo kuvuga ubutumwa bwiza nkuko twabonye yuko hari ama portail spirituel nkuko twabonye yuko ari ubutunzi nkuko twabonye bafite multiplication nkuko twabonye ari bo bubaka nkuko twabonye ko ari bafite force d'attraction n'ibindi reka babikoresha kubw'ubutumwa bwiza reka dusubire kubona kuri scène y'ishengero ryo mu Burundi no kwisi yose abakobwa n'abamama bahaguruka babakozi b'Imana b'umuriro badasanzwe nushime kubikoze nushime ko bibaye turasengera n'umuntu wariwe wese ariko akurikirana ikiganiro gora kumva avuga ubutumwa bwiza umuhe gushira amanga avuga ubutumwa bwiza kugira abone abamarayika bakorana nawe turasengera n'abantu abamarayika bo bari mwikonji batangure kubakoresha bagire constance ko abamarayika bari kumwe batangure kubatuma bakoresheje ijambo ryawe batangure kurongorwa nawe batangure kuba muri video prière nkuko vyactive ministère angélique kuri bo ndagushima kubikoze kandi ko bibaye ndasengera n'umuntu yahora agomba kuvuga neza vyahora bigora umuhe akanwa kiwe kugakontrola avuge uvugishije avuga ivy'ubuzima avuga ivyubaka avuga ibikomeza nushime ko bikoze kandi ko bibaye ni mwizina rya Yesu tuse tuvyizera amen.